Hello family members, moi etia Baba Imdo la ghor te aise. To apni khan ke ki khushi laga janai dibole mon ase koile, sabi etu bicycle cycle ase de. Etu ekdam notun showroom te para ula laga ase. Etu last tai laga bacha Allen, tai logo manu para gift dise. Tai laga naam tu Sister Arenla. Aro tai tu enika mission kam kuri kena thaka bishi ekta khobor huni ase. Aro tai opor te biswas ase, Isor para hi apni bhal kam kura tu Isor phale para blessing ashish tu hodai thaki dibo koi kena. Aro etu Baba Imdo laga bacha, tai khan laga life te ketia bi cycle pabo koi kena sapna te bi nai. First, tai khan laga jivan opor te enika cycle pa tu, sabi, rati te bi, ghuma time te bi etu ketia morning hoi jabo, etu cholabole enika rukhi thaka na, etu laga halat te ase etia tu. Kintu bishi khushi pa tu, tai khan, etu tai laga bacha khan khushi pa tu, Sister Arenla, apni logo Isor para ki ki hoile bi blessing tu apni laga jivan opor te ahi dibo de koi kena etu bi janai dia ase. Aro Bible te koa tu, apni ki manu ke, dukh manu ke help kuri ase, etu Isor ke dhar dia nishina hi ase koi. One day or the other day na, apni logo etu Isor para wapas dibo koi ase. Etu para apni aji etu Baba Imdo laga bacha last wala ke enika cycle kini kena dia tu na, hodai apni biswas kuribi, Isor para blessing wapas dangor apni laga jivan opor te ahi dibo de koi kena etu janai dia ase. To Allen, apni bi khushi ase na khushi nai enika cycle pa tu? Khushi ase na? Bishi khushi na? Sabi, tai khan laga jivan opor te etu pa tu na, ekdam feel kuri ase de, khushi tu. To Allen bi, ghuma time te bi ketia morning hobo na koi kena etu cholabole na, khushi para rukhi thaki koi. To tai khan khushi thaka tu ketia bi loss na hobo. To Sister Arenla, apni ke bishi dhanyabad dia ase. Tai khan family logo enika modot kura tu. Aro tai khan laga family tu halat tu moi dikhi thaki, dukh hoile bi kobole napara laga dukh te thaki de. Apni khan reality ground te ahi kena saile tate para, "Oh, enika ase na ki?" bhabibo. Ketiaba tu tai khan ki ki bi short hoi jai, pani hi khai kena bi ghumai thaki tai khan. Aro ketiaba tu bhat thakile bi sabji nathaka hoi jai. Aro ketiaba sabji thakile chawal nathaka hoi jai. Enika halat te thaki tai khan. Etu para Baba Imdo bi bimar hi thaki etu, aro tai bi eni bimar hoile bi chawal nathakile plastic uthabole hi jabole olai. Enika halat te thaki. Etu para kun kun sai ase, sob para dibi koa nahoi, hoile bi apni khan laga prarthana te hodai tai khan laga family opor te modot kuri dibi. Ekdam mon dukh thaka tu, Baba Imdo mori jaile, etu tinjun bacha tu kote jabo? Etu hi mon dukh kuri dile. Kile bacha etu tinjun tu Baba Imdo achanak mori jaile, sabole nathaka hoi jabo. Etu hi mon dukh ase de. Dunia manu khan kun kun sai ase. Baba Imdo, ini tai tu charibi. Tai tu life tu etia tu bishi deri tu nathakibo. Hoile bi etu bacha tinta tu etia hi dangor hua laga ase. Etia hi student ase. Etia hi dangor hoi ase. Tu Baba Imdo morile tai khan kote polai jabo? Etu laga halat te thaki ase de. Etu para morom para tai khan family opor te hodai prayer te rakhi dibi. Aro kun kun sai ase, apni khan bi na, apni khan dibi koa nahoi, apni khan etu loi ahi dibi koa nahoi, hoile bi etu tinjun sabi, ini apni khan bi bhabi sabi, Baba Imdo mori jaile tai khan kote jabo na, etu laga halat te ase de, sob harai jabole ase Baba Imdo mori jaile. etu morom pra tai khan laga family opor te hodai prarthana te yad kuri dibi de koi kena moi laga side pra bi etu apni khan logot janai di ase. Thank you so much, everyone. So,